MotoGP seri Mandalika akhir pekan ini, sang juara dunia 2025 Marc Marquez berkunjung ke Istana Merdeka Jakarta untuk menemui Presiden Indonesia Prabowo Subianto. Dalam kunjungannya, Marc yang datang bersama dua pebalap muda tanah air, Mario Aji dan Veda Ega Pratama, diterima langsung oleh Presiden yang didampingi Menpora Erick Thohir. Presiden tampak semangat dan antusias kedatangan juara dunia MotoGP asal Spanyol tersebut. Pertemuan ini tak hanya menjadi ajang silaturahmi, namun kehadiran Marc juga merupakan momentum untuk meneguhkan komitmen Indonesia dalam mengembangkan sport tourism, sekaligus melahirkan generasi baru pebalap tanah air. Akhir pekan ini, Marc Marquez akan mencoba menaklukkan sirkuit Mandalika, sudah dipastikan menjadi juara dunia 2025. Bahkan pihak penyelenggara seri Mandalika mengungkapkan jika seri kali ini akan menjadi tempat pesta yang spesial bagi The Baby Alien. Masih dari jelang MotoGP Mandalika, tak hanya Marc Marquez, legenda MotoGP Valentino Rossi juga mendapat sambutan hangat saat tiba di tanah air. Bahkan Menteri Pemuda dan Olahraga Republik Indonesia Erick Thohir menjamu khusus sang legenda yang identik dengan nomor 46 tersebut. Bertempat di salah satu restoran kawasan Senayan, Jakarta, jamuan makan siang itu berlangsung hangat dan penuh keakraban. Datang sebagai pemilik Pertamina Enduro VR46 Racing Team, Rossi telah ditunggu banyak kegiatan selama di tanah air. Kedatangan The Doctor diharapkan memberikan dampak positif bagi dunia balap motor Indonesia. Terlebih, Rossi menjadi mantan pebalap MotoGP dengan fans terbanyak di Indonesia.